Installez-vous confortablement et laissez-moi vous raconter la légende du roi Grenouille. Il était une fois dans un royaume oublié par le temps, une princesse aussi belle que fière et un puits aux eaux si claires qu'on disait qu'il reflétait les vérités du cœur. Chaque soir, alors que le soleil déclinait, la princesse se rendait à ce puits avec sa balle d'or, son trésor le plus précieux, pour jouer seule, loin de la cour et de ses obligations. Un soir d'été, alors qu'elle lançait sa balle en l'air, un faux mouvement la fit glisser de ses mains. Elle tomba dans le puits, dans un plouf étouffé. La princesse poussa un cri, non pas de douleur, mais de perte. Sa balle, son trésor, avait disparu dans les profondeurs. Elle se pencha, tenta de voir le fond. Rien, que des reflets sombres. Elle sanglota, et c'est alors qu'une voix grave et humide s'éleva. « Pourquoi pleures-tu, bel enfant ?» La princesse sursauta. En contrebas, à moitié dissimulée entre les pierres du puits, une grenouille aux yeux dorés l'observait. « Ce n'est qu'une balle, mais pour toi, cela semble être le monde, » ajouta-t-elle d'un ton presque moqueur. « C'est ma balle, je la veux, et toi qui parles, que peux-tu bien faire pour moi ? Je peux plonger, je peux la retrouver, mais j'ai une condition. » La princesse renifla. « Tout ce que tu veux, de l'or, des bijoux, un manteau de velours. » La grenouille rit, d'un rire guttural. « Je veux autre chose. Je veux que tu m'acceptes pour compagnon, que je mange dans ton assiette, que je boive dans ta coupe, que je dorme dans ton lit. Voilà mon prix. » La princesse frissonna, dégoûtée. « Oui, oui, ce que tu voudras, mais ramène-la-moi. » En un bond, la grenouille plongea. Quelques instants plus tard, elle refit surface, tenant la balle brillante entre ses pattes. La princesse s'en empara avec joie, tourna les talons et courut jusqu'au palais, oubliant sa promesse aussi vite qu'un souffle dans le vent. Mais les promesses dans ce royaume étaient sacrées et les paroles données liaient les âmes plus que le sang. Le lendemain, alors que la princesse dînait dans la grande salle, un bruit visqueux résonna dans les couloirs. Ploc, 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 une silhouette verte apparut à l'entrée. La grenouille. « Ouvre-moi, princesse, tu m'as fait une promesse. » Elle devint pâle, le roi, son père, fronça les sourcils. « Une promesse doit être tenue, ma fille, même à une créature des marais. » Contre son gré, elle la laissa entrer. Elle posa la grenouille à côté d'elle. Elle dut partager son pain, sa coupe, et quand vint la nuit, son lit. Elle la déposa sur un coussin, loin d'elle, les lèvres pincées. Mais au matin, la grenouille n'était plus là. À sa place, un jeune homme se tenait debout. Ses cheveux étaient comme de l'or, ses yeux comme le ciel après la pluie. Il s'inclina, un sourire triste aux lèvres. « Tu m'as libéré. J'étais un prince, maudit par une sorcière pour avoir rejeté son amour. Seule une promesse tenue malgré le dégoût et la peur pouvait briser l'enchantement. » La princesse, d'abord surprise, finit par rougir, peut-être par honte, peut-être parce qu'au fond, son cœur jusqu'ici fermé s'était fissuré. Et l'histoire dit qu'ils se marièrent, non parce qu'un roi leur donna, mais parce qu'ils s'étaient découverts au-delà des apparences et des sorts. Elle avait appris à voir autrement, lui avait retrouvé sa forme, mais surtout sa liberté. Les promesses sont des ponts, et parfois, derrière les créatures les plus humbles se cachent des vérités qu'on ne veut pas voir. Le cœur, lui, sait, quand on lui laisse le temps d'écouter. Si toi aussi tu as aimé cette histoire, n'oublie pas, like, commente, partage et abonne-toi. À bientôt!